Everybody, kali ini gua nggak akan vlog atau apa ya. Kali ini kita akan unboxing ya, seperti futsal Spex. Nah, Spexnya adalah Spex. Oke, sama sih langsung buka saja. Tiga. Wow, ini dia Spexnya. Dan usulnya adalah Vertex. Sini ada uang. Nah, jadi kalau kita mau sini bisa gitu. Oke, dan nama sepatunya adalah Stardust ya, Stardust 19 FS ya, Stardust 19 FS. Dan ini biasa ini. Nah, gua suka banget nih. Nah, di situ ada Indonesia. Ya, ada Indonesia. Ini warnanya biru yang black ya. Dan white juga. Dan putih. Mesinnya keren. Spex, nah, yes. Keren guys. Ini bahan Vertex. Nah, perbedaannya kalau dengan yang KW enggak Vertex ini. Dan untuk alasnya itu bisa dicabut dan ini tidak bisa Vertex pakai. Susah guys ya, susah. Jadinya ini asli no KW ya. Gua beli ini di toko Spex, di toko sepatu lah ya. Tadi gue tanya, kemarin gue tanya, tadi gue tanya, Om, ini Mas, ini ori atau KW Mas? Kata si penjualnya, ini enggak KW ya, katanya enggak KW tapi ori ya. Harganya 290. Cukup lah ya. Ya, segini saja videoku. Segini saja. Like and subscribe video ini ya guys. Bye bye.